Late, Sam huam itna. La tuamtuam kikaikhawm 150 a kihel labu ah thulu tuamtuam kihel hi. Pasian kilahkhiatna, piansakna, mihing zia, gupkhiatna, mawhna le siatna, thumaanna le dikna, biakna le phatna, thungetna le thukhennate ahi hi. Pasian pen amah mahmah ahihna a tuamtuama a kimuhna tawh kigen hi. Kulhpi, suangpi, lum, tuucingpa, galkap, a piangsakpa, ukpa, thukhenpa, gupna, a kem tawntungpa, a damsakpa, phu a lapa ahi hi. Amah in itna, hehna, hehpihnate kilakkhiat sakin, amah pen mun khempeuh ah omin, na khempeuh thei a, vanglian pen Pasian ahi hi. Pasian mi pawlte zong nam tuamtuamin kigen hi. A mitnauta, a tuute, a mi siangthote, thusian Nil phuallak pan a honkhia a dik a thumaante, a khete uh suang tungah koihsakin, a kam sung uh ah lathakte guan hi. Pasian in amaute lampi lakin a lunggulhna uh tangtungsakin, a mawhna uh maisak hi. A natnate uh damsakin, tawntung omna pia hi. A etzia a dang khat in a pawl tuamtuamin a huam a, a kikhenkhiatna hi. A kingawm khawm la pawlkhat om hi. Khatna, Halleluiah, ahih kei leh phatna late. Hih in a min, a thupitna, a hoihna, a liatna le Pasian gupkhiatnate kilangsak hi. Gentehna, Late 8:21, 33 pan 34, 103 pan 106, 111 pan 113, 115 pan 117, 135 pan 135, 145 pan 150. Nihna, lungdam kohna late. Hih late in Pasian huhna le gupkhiatna mimal ahih kei leh Israel minamte tangin a suahtaksaknate phawkna ahi hi. Gentehna, Late 18:30, 34, 41, 66, 92, 100, 106, 116, 118, 124, 126, 136, 138. A thumna, thugenna le Israel mite tanga thungetsaknate ahi hi. Gentehna, Late 3 pan 6, 13, 43, 54, 67, 69 pan 70, 79 pan 80, 85 pan 86, 88, 90, 102, 141 pan 143. Lina, kisikkikna tawh kipawl late, mawhna kiphawkna le pulakna. Gentehna, Late 32, 38, 51, 130. Ngana, a siangtho tangthu kibulphuh late. Hihte pen Pasian in Israel gam a hopihnate phawkkikna ahi hi. Gentehna Late 78, 105 pan 106, 108, 114, 126, 137. Gukna, Pasian kumpi tokhum kibulphuh Late. Hihte pawl in hangtakin Topa mang hi cih pulak hi. Gentehna Late 24, 47, 93, 96 pan 99. Sagihna, biakpiakna Late. Hihte pawl pen pawi tuamtuamte le a kituambawl biakpiaknate adinga kiphuak ahi hi. Gentehna Late 15, 24, 45, 68, 113 pan 118. Hih a nunung gualte pen Pasian pawi Late ahi. Giatna, Pasian muanna le itna Late. Hihte sungah a khatna, mikim tungah Pasian thutanna le a huhnate ah khamuan theihna le nihna, bina, lungkim pia a Pasian itna Late hi. Gentehna Late 11, 16, 23, 27, 31 pan 32, 40, 46, 56, 62 pan 63, 91, 119, 130 pan 131, 139. Kuana, khualzin pemtate la tuamtuam, Zion la zong cia, ahih kei leh vantung kahtohna Late ahi a, hih Late pen Jerusalem khua a kum sima kibawl Pasian pawi, Pentecost pawi, buk pawite ah kisa hi. Gentehna Late 43, 46, 48, 76, 84, 87, 120 pan 134. 10na, piansakna tawh kisai la tuamtuam. Hihte in Pasian in a khut, ama khut mahmah tawh ama bawlsa ahi vantung le leitungte a kiphawkna la tuamtuamte ahi hi. Gentehna Late 8, 19, 29, 33, 65, 104. 11na, pilna le thukihilhna Late. Pasian lampite lahkhia in a dikna thu ahi Late ahi hi. Gentehna Late 1, 34, 37, 73, 112, 119, 133. 12na, kumpi nam ahih kei leh Messiah tawh kisai Late. Hihte in Messiah ahih kei leh Khrist tungah, Khrist tungah a tangtung ding kamsangte tung panin hong kilah khin a, David le Solomon tuahkhak thute ahi hi. Gentehna Late 2, 8, 16, 22, 40 pan 41, 45, 68 pan 69, 72, 89, 102, 110, 118. 11na, hamsiatna Late. Hihte in migilote tungah Pasian min tawh hamsiatna le thukhennate ahi hi. Gentehna Late 7, 35, 55, 58, 59, 69, 109, 137, 139, 19 pan 19 pan 22. Thu um mite in hih late kitel khin zo lo thei hi. A theihhuai thu ah hihte pawl pen Pasian min adinga ama thumanna, a dikna le siatna nakpi-a a muhdahnate hangin maisak lo-a thukkik ding veina lianpi tawh ngetnate ahi hi. A deihna in a dik mite lam lamto a, a gilo mite a nuai et nading ahi hi. A thupi ngen deuhte. Late bu sungah a thupi ngen deuh thu nam kua om hi. Khatna, Lai Siangtho buppi ah a sau pen laibu le a lian khat sungah a neu a tam pen, Late 119:1 pan 176, a tom pen, Late 177:1 pan 2. Lai Siangtho sungah a neu a laizang pente 148 kihel hi. Nihna, Hebrew mite laibu le Pasian biakpiakna bu ahihna tawh kizui-in khalam thuthuk le a tangzaiziate hangin thu um mite in Thuciam Lui sungah a sim pen le a deih pen uh ahi hi. Thumna, Halleluiah, Pasian min thang ta hen, cihna thu um mi khempeuh theih Hebrew kammal ahi hi. Lai Siangtho buppi ah 28 vei kizang a, Late sungah 24 vei kizang hi. Pasian phatna tawh kisai Late 150-na ah a kicinna pen ahi hi. Lina, Lai Siangtho buppi ah mihingte thuakkhakna le Pasian a kitangsapna uh a kitel pen a, a pakkhia laibu ahi hi. Mualsang pen pan le kuamthuk pen, lungdam pen, hun sungte lungsim thazawngkhal pen hun a kikonate kingawm kim hi. Ngana, Late lakah a lang pen haksatna tuahkhak cianga upna tawh thungetnate ahi hi. Gukna, Thuciam Lui lak panin Thuciam Thakah a kipulak kik mun pen ahi hi. Sagihna, Late 1, 23, 24, 34, 37, 84, 91, 103, 119, 121, 139 le 150-te in Lai Siangtho buppi pa in a kideih deuh Lai Siangtho munte ahi hi. Giatna, Late 119 sunga a tuampianna pawlkhatte in, khatna, a sauna a neu 176 pha, bina, Pasian mal a ki-itna thupitna a pulakna, sina a lai paizia, a kilamzia pen dawng 22 pha a, dawng khatah a neu giatta pha kimin, a dawng kimah a patna kammal le a tawpna thulu mah tawh kibangin Hebrew laimal bulpite vive tawh kizomin a thulu kiciamteh hi. Kuana, a laigelhzia a thupi pen thu in laphuakzia nam khatah a kithu a kivual pawl hi a, a aw paizia kivual diamdiam hi loin a thu paizia tawh kivual diamdiam a kiphuak late ahi hi. Hih bang lanamte pawl pen kampau nam dangin a kitei khit ciangin a nawngkai a buaihuai tamzaw pah hi. Thuciam Thak ah a tangtunna. Thuciam Thak sungah Late sung pana kila kammal 186 om a, Thuciam Lui panin a kitam lak pen bu khat ahi hi. Jesu le Thuciam Thak gen mite in Late sung Kha Siangtho makaihna tawh Jesu thuhilhna le Late 110 a neu 7na pen Thuciam Thak sungah Thuciam Lui sung pan tamvei a kila kikkik mun khat ahi hi. Jesu pen Messiah le Pasian Tapa hi a, Melkhizedek pawl bangin a tawntung siampi ahi hi. Late sungah Late 2, 8, 16, 22, 40, 41, 45, 68, 69, 89, 102, 109 le 118 te Messiah tawh kisai khempeuh Jesu tungah tangtung hi. A tangtun zia pen khatna, Jesu in kamsangpa, siampipa le kumpipa ahihna. Nihna, hong pai masakna le hong paina a nihna. Thumna, tapa ahihna le a zia a tongte. Lina, ngimna a thuakna le a sihna. Ngana, a thawhkikna cihte ahi hi. A tomkimin gen leng Late in Khrist tawh kisai genkholhnate ah a kicing pen Thuciam Lui bu hi a, Thuciam Thak sungah a kitam lak pen bu ahi hi.